Ya. Selamat betemu baru. Kitai diatu nampung cherita Empulu ke ujung agi berengkah ari tusun 178. Sida Lansam udah niki ke atas ngagai pala Wong Biru nya laban ngambi ke nyamai agi berati lalu nengkila ke munsuh lima iku nya iya ke ba kaki wong di baruh din. Udah sida iya terenah dia Lansam lalu bejaku jalai kitai tu tadi udah setuju deka negah sida nya lalu pengawa ke deka dikereja kitai nitih ke iya ke udah dipesetuju ke kitai di baruh din tadi. Munyi nya ku iya, agi ngat magang kita? Pia ku Lansam nanya bala iya. Nya alai kitai nurun ke baruh kin nengah tebing kanan wong tu. Iya nya jalai ke ditengah sida iya pulai mai kijang tadi. Tambah mega jalai nya bisi landai mimit nyamai agi ditengah alai enti nyema kitai nya ka ngenyit nyerang sida iya. Sida iya tentu mar ngelari kediri enti kitai nya udah ngempang sida iya ba tebing kanan nya. Ka sida iya niki rari niki tebing, tebing sungai nya muak ari kiba iya ke dipansa kitai datai tadi tentu sida enda ulih laban tebing sungai nya bangat udu rinjan dah kai kita enda meda tadi. Tusah ka deh tiki. Taja pia aku ngasuh ipar nibung seduai unggal ubau sereta kitai terjun ngagai kaki wong lagi seduai enggau sepuluh iku bala kitai ke bukai lalu beranak kin kita kili kin ke lalu ngipa ari ili batu ke besai nyin nyin dah sida batu nyin tah enggai ke sida iya ngerari ke diri ngili ke sungai kili kin enti kita enda sedia ngipa sida iya din. Pia ku Lansam bejaku. Aa udah nya tadi iya lalu nyebut nama sida ti enggau nibung seduai ubau lalu sida sepuluh iku ke bukai deka nitihka iya nachahka sida nya ba kaki wong dia. Aa udah tembu ngadu ka atur nya tadi dia sida perlu mindah belubah lubah bekelansat ari pala wong Sungai Biru nya tadi. Nurun ngagai jalai ke dikena bala dampan nya ngaling kijang nya tadi. Tenda belaman sida iya nengah penurun nya. Datai sida aba kaki wong, sida perlu bebagi dua nitih ka atur ke disebut Lansam nya tadi. Bala sida dampan iya ke agi nunga api tunu kijang sida iya tadi nadai nadai nemu utai nya nya sida iya. Au tak manah sida iya ngelaban tunu kijang nya tadi. Tak nangka ulih ke empa meh iya laban nyangka perut meh ku aku lama udah lapar dua tiga hari enda makai kini. Tambah mega ai wong nya ingar amat. Sida ke ari atas kaki wong pan udah nya tadi terlalu ngenyit ngamuk sida lima nya iya ke agi betugung semak api nya tadi. Semina dua iku iya ke agi duduk da dugau ba batu nya tadi sambil nganit tunu kijang nya. Tiga iku ke bukai mengkang jenak tinduk. Nadai enda nemu utai sida nya meh laban auh auh munyi ai wong nya ke labuh ari atas nyin kai nya sida enda nemu utai tambah mega jenak enda tinduk. Nama deh tak naka iya meh seduai dua iku nya tadi iya kena tinduk nya tekenyit amat meda munsuh datai ngelulung seduai iya. Sida lansam ke mansang kiya tadi enda enggau pepayung. Nyau enda tambi ke senyata sida tiga nya tadi. Laban nyu kelalu tekenyit dah. ditegah bala Lansam. Sida tiga ke duduk tadi nyun sugau angkat ka rari tang nadai jalai laban ne udah dikelulung bala Lansam enggau bala iya. Nama da taja pan tulang sida iya engka nya bisi berasai kering mimit udah ke makai tunu kijang nya tadi tang sida iya nadai daya. Nadai daya sekali. Mesai bulu buk nadai meh sida iya ulih ngelaban bala sida lansam nya tadi. Aa meda utai baka nya dia lansam lalu ngasuh bala iya nya tadi nangkap sida nya aja enda medis tauka munuh sida iya. Pia ku lansam. Sida iya pan nemu ga da laban sigi enda ulih udah ga tubuh enda mayuh ka lima iku aja. Ni nya telaban ke orang 20 iku da. Ari semua sida tubuh lima nya tadi tudah tuai sida ke benama Dampan nya tadi Bisi nguji deka nyatup bala lansam nya tadi. Meda dampan tu tadi tak keras deka ngelaban, dia dilansam lalu ngasuh tiga iku sida ke nembiak ngerapat iya. Di pelaba ka kitai dampan tu tadi lebuh iya meda orang nya ngelingi iya munsuh nya tak bebiak peda iya. Orang nya agi biak bendar. Kitai ingat ke sida ke enggau nya benung berangkat bujang dah sida iya. Ni enda agi biak berupai biak daripada uhh dampan tu tadi. Dia lansa lalu bejaku manah kita tiga iku nya betundi bebuti enggau oya kita nya laban iya keras ka ngelaban enggai nyurut diri. Pia ku lansa bejaku enggau bala iya. Ninga jaku lansam nya tadi, peda ku enggau Sawing anak Lubok lalu nitir mansang ke mua. Meda baka nya mansang ga ujan lalu tangkan ke berauh. Aa sida tiga nya lalu mayung megai senyata nyintak duku. Niri ke terabai sida iya tadi ngerapat dampan nya. Dampan nya ba tengah-tengah udah nya kelingi sida tiga nya nyadi bala bukai sida uhh tubuh tujuh nya tadi din da belakang din ngemata ke ari belakang nyengkaum bala ensam nya tadi. Nyadi kaban dampan tiga iku iya ke bukai nya sama nadai ati ngelaban lalu nyerah kediri meh tudah sida tiga nya tadi. Sida nya endang nemu da laban sigi enda ulih. Nya alai manah agi tai nyerah kediri engka ngicha kena dibunuh orang pia meh ku runding sida iya kini enda nemu deh. Ya. Orang bangat mayuh penapat dini ulih laban sida tiga iya. Udah nya tadi sida nya tadi ke nyerah kediri sigi alu ditanchang bala lansam. Lalu dikat ku orang jari sida iya. Kaki enda mega laban ke enggai enggai ke enda enda enggai uhh nyadi bejalai dah nyalai kaki nadai nadai tanchang jari aja tanchang. Au udah nya tadi nyadi dampan tu enggai ngalah kediri iya. Enggai enda ngelaban meh nya kini. Laban iya ke ngasai kediri nya nyadi tuai orang deh. Sigi enda mudah nyerah kediri pia ko runding tudah dampan tu. Pelaba kitai meh nya kini. Nama deh te naka ulih meh tudah dampan ke deka ngelaban sida tiga nya tadi Sawing, Berauh enggau Ujan. Sida tiga nya sigi nadai ati deka ngemedis iya. Ukai deka munuh iya, ukai ka bedengah iya. Sida iya semina deka ngasuh iya lelak, ngasuh iya ikak. Lama sida tiga nya betundi enggau dampan tu tadi ku cherita bachu-achu enggau sangkuh. Au ba amang-amang enggau ruku meh nya tadi. Naka iya besilat pantap aja enggau dampan tu. Nya ngalah ka ngulih ke tubuh iya enda sida tiga nya tadi. Eee enda ibuh ngena senyata kitai tiga. Leka ke dulu duko sangkuh enggau terabai kitai tu. Pia ko Sawing bejako. Udah nya tadi taja pia laban dampan tu semampai nganjak ke sida iya belama deh. Nya alai sida iya tadi nyu enggai nyadi enda besenyata ke sida iya. Laban ti enda pia lagi iya nyu tusah ke sida iya nyaga diri empu laban nampan tu enda sigi iya nya sigi orang uhh nama nya bujang berani di menua sida iya dit. Meda nya baka nya tadi dia deh lansam tu. Lalu bejako iya ari endur iya ke bediri nya tadi. Enda leka ke dulu senyata kita duku kita terabai kita tejamah ngena jari aya kita nya. Pia ku Lansam meradak ari tisi. Ninga nya dia sida tiga lalu muka tangkin duku sida nya tadi. Amat munyi ko Sawing ga nyada leka ka dulu senyata. Laban meda nya keteka siku aja ga dampan nya. Terabai enggau sangkuh pan lalu dilengka ka sida ba tisi dia. Nyadi dampan tu taja iya nya dipesaup ka orang tiga iku, iya tu agi kering endar laban iya ke endang siku ari bujang berani orang ba menua Emperan Nyaling din. Ba ringka antu pala ngi iya ba atas bedilang iya ku jerita bisi lima igi antu pala. Disalai atas bedilang. Utai kuliah iya ngelama tu meh nya kini. Sapa enda antu pala nya kini. Enda meh kitai nemu. Utai ulih iya da menua iya din ka nemu nya iya bisi kayau anak ka ngagai menua ka sepiak tu. Nya alai ko cherita orang munya deh. Sigi iya tu nya tadi siku ari bansa Kantu ke da menua nyin ka balat dikenakut dikenangi ke orang dampan tu. Nya alai pulai ngagai sida ke bejamah bebunuh tu tadi. Bala dampan empat iku sigi nyunda ngelaban agi laban kenyau enda dapat dipesaup ke bala Lansam. Sida nya semua udah ditanchang orang ba jari memagang nih. Nya meh dampan meda bala iya nyin nadai daya agi. Tang aka medis ati iya dampan tu tadi. Hah. Aku tu baik mati baik idup sigi enda nyerah kediri metu. Kapa enda langau mai rita aku pulai ke menua. Pia ku tudah tuai mutap. Tu meh maya iya anak laki tu. Mejam ke mata engkadah langit, ku iya bejaku. Udah nya iya pan lalu ngering diri. Ku ati iya din deh, mati enda mati pan enda tau enda ngelaban. Nyamai agi ngelaban ari ke mati diri. Pia ku runding iya betul. Orang ke tuai sigi berani sigi munyi nya iya runding iya. Nya alai sida tiga ke ngelengkaka senyata nya tadi Enda ti berumban meda orang ke deka dipesaup ke sida nya tak bangat siku-iku aja. Nyadi Sawing seduai ujan udah tebuka magang tangkin duku seduai iya. Tang tudah berauh tu tadi agi ke kusil muka sentagai duku iya ke ba punggung nya tadi. Ngumba ga entagai duku nya tadi tak lekat dibuka iya. Iya ke muka nya tadi nyau kepuas lalu melakang ke dampan iya nya. Meda utai bekenya dia deh dampan te enda bebebah iya kenu. Tak lalu ngeruntu ke mua ngagai berauh ke benung ke kusil muka sentagai duku nya tadi. Lalu enda chechamang lalu dalam disengkalan ke iya duku iya nya tadi mantap berauh ba tandan bau iya. Nya berauh pan lalu tesungkur ngagai bala mayuh ke mengkang bediri ba kerangan dia tadi. Meda berauh udah rebah tetingkap dia dampan enda betangguh lalu deka nandu pantap iya nya tadi. Meda baka nya Sawing seduai ujan lalu ngkechit sereta lalu nangkap dampan. Siku nangkap betis iya sepiak lalu siku nangkap. Betis iya sepiak. Dampan bendar amat ka engkuda ngelepas kediri ari tangkap seduai nya tadi. Tang enda ulih laban ku orang kelia sawing seduai ujan tu sigi kering sereta gagah amat. Terabai enggau duku dangkan udah tebeleka ari jari iya. Iya lalu dirit seduai nya ngagai tengah-tengah ba kerangan dia. Datai ba tengah-tengah kerangan ba mua wong nya tadi agi ga dampan tu mengkuda nguji deka engkat deka ngelaban seduai iya. Nyadi semak nya dia api ke dikena sida dampan tu nunu kijang nya tadi endang agi idup. Meda api nya agi idup dia tampan agi sempat ga iya nya tadi jari iya nyengkau papung kayu iya ke agi bisi daun api nya tadi lalu de chur ke iya ngagai ujan nih. Sepi ujan tadi ada berangat dada iya jemah api nya. Meda baka nya sawing lalu mekechit sereta lalu numpu jari tempan nya tadi iya ke megai papung kayu iya ke agi bisi api nya tadi. Papung unggun nya pan lalu pelanting ari jari dampan. Engka nyau meda ujan seruai sawing bendar amat digasak ke dampan tadi. Dia dia nama tu empati. Ingat ke empati kita? Empati tu meh ke siku ari sida iya ketuai aja deh enda baka sida bukai. Nyadi iya tu madik mensan apai berauh. Iya ke baru udah dipantap dampan nya tadi. Tang keni enda keni pantap iya nya abi duku ina nemu kitai legi kitai uhh nguji ninga ke nya. Nya meh kenu ku jerita da empati tu tadi weh. Cun enda liat di ati iya meda Berauh tu anak menyadi iya nya tadi tu nyau udah pedis endar digasak ke dampan nya tak dibuka iya tangkin duku iya ari punggung. Sangkuh dentak ke iya ba kerangan dia udah nya iya perlu merechuk ke mua ngagai dampan lalu enda chechamang tang lalu nginsah penginsah kenu iya nya tadi. Dampan garing-garing dia. Meda empati nya bendar amat nyamah dampan dia sawing sedai ujan lalu nyurut kediri. Nyau ngelak ke empati ga nyamah dampan nya tadi. Nyadi empati tu kelia deh endang bansa orang ke kering, kering tulang sereta enda mudah lelak. Nadai ga orang nyengala betusi ke sekali ke iya nya tadi bisi ngembuan pengaruh kini. Kena iya nya nyaga diri empu tauka ngujung ke iya nya enda nemu lelak. Iya sigi nadai kala nusi iya. Keba ku orang nya enti maya berangkut asal ma tauka lanji nya ulih angkat ke iya ba lalu dema iya ba belakang iya dia. Lanji nya tadi lah. Sigi datai da rumah nadai ngetu iya. Ka ni penyauh menua ke retengah. Tak baka ke enda iya ngema lanji tau ke ma iya ku cherita. Ga sida serumah iya gaga endar ti sida beduruk enggau empati tu. Lebuh sida iya lebih agi nya berangkut udah bekau ke ngetau. Laban ngulih ke atu kering dah enda nemu lelak. Nya ku iya. Nya alai pulai ngagai empati ke ngelaban dampan nya tadi. Laban ke sigi nyau lelak udah dipesaup ke sawing ujan enggau berauh tadi dia tudah dampan nyau berupai lembut selembut kenu iya nyu sengah sengah kenu iya ti dijamah uhh empati nya. Tak penegar iya meh empati tadi ngenatai ke jari iya ba dampan nya ku jerita. Ukai memain jamah empati. Tak nadai berubah gamal empati tu iya ke nyamah dampan nya tadi. Pendiau iya tak baka nya berari nadai sesengah iya nya tadi. Nyau kelama lama udah nya tadi dampan penyu melilai nih. Laban dia sigi tak gari-gari yang nya tadi tepan empati nya tadi. Iya pan nyunda dapat angkat agi udah nya. Udah nya sida pan lalu ngumpul senyata iya, terabai iya lalu ditunu bala sida lansam teba api ke agi meruan idup nya tadi. Sangkuh enggau duku iya lalu ditikau ke sida ngagai lubuk ba kaki wong kian. Semua senyata kereban sida lima nya tadi sigi ditunu tauka dibuai orang ke dalam ai. Au udah nya tadi sida lansam sebala pan lalu betugung ga udah nya bekukun ba kaki wong nya tadi. Nyadi tudah berauh anak mensan iya ke nyau deka bebadi tadi laban dampan berupai mega tudah tuai nya dipeda sida iya lembau. Taja pan bau iya tadi tak nyau disengkalan ke dampan dah tang abi duku dampan ba bau berauh nya semina iya nemaram aja. Ti nunda ke iya sigi ridang bau berauh nya tadi au kada ne tingkil ti nadai utai dikena. Tang meh nya tadi nasit ga bedau ka kiya ke. Nadai apan nama ga tudah berauh udah nya. Sida iya lalu bepakai ke laluh kijang iya ke agi mayuh bedau ambis dempa dampan enggau bala inya tadi. Mesa ni ga nyawa tubuh lima makai kijang siku. Nyadi lansam enda enggau sida iya makai kijang nya laban iya kemali ketegal bini iya empulu ke dijaga dikemataka endu dara manis muka pandai becherita landik nengkebang. Iya nya Bunsu Telanjing ke diau ba Bukit uhh Kelingkang ari atas rumah sida iya nya. Agi ingat kita ke dara manis muka nya? Kai enda lebuh empulu ke nikah enggau Lansam nya suah iya. Dipeda orang iya ngayan kediri tang enda lama enda lama. Au nadai pengujung meh tudah dampan enggau bala iya ke deka matau menua ngiga rumah orang ke udah munuh sida serumah sebelas iku maya ngetau nya suba. Laban hari ke nyau lemai memekang alai sida iya nampung pejalai dia lansa melu mai sida iya bemalam ba wong nya. Sida lima nya tadi endang meruan betanchang berari meh nya lalu chukup dijaga lebih agi dampan empu. Ya, nya alai au naka tu ga iya au tusun ke 178 tu peninga. Jadi uhh dia meh sida bemalam ba atas wong biru nya tadi lalu udah tu ila kitai ninga ke ba 179 bekeni ku pejalai sida iya. Lalu bedau datai ba menua munsuh. Lima iku munsuh udah ulih sida iya ulih tangkap. Ok nya aja dulu cherita empulu kitai ke sekali tu. Mupuk dulu aku. Bye bye.